Porter! Mga mrin. Head. Aywa! Upin! Porter. Ada porter. Lagi pot. Hindi tayo makadaan dyan. Salat. Pakimalom. Pero may ilagay sa upuan, no? Business also. Lakas talaga, putang. Lakas talaga yung porter natin. Yan, hagis mo. Oh, lakas talaga. Ito pa, battery pa. Uy, bigat yan. Huwag mo ilagay sa taas, sa baba. Yan. Dyan lang. Ayan, let's go. Sukran. Shut out. Shut up.